Oh wauneki kitail koaros me wiahki ehu kaskasukuhla. Sapwellimatail oaralap e mahsanih: Kitail kapwaiada pweisatail. Kitail kapwaiada pweisatail. Eri, pwehki ah mwohn sansalamwahu sang rien riei kaunen mwahnakapw oh peinakapw sang kowa, ei pahn patehngete oh kelikwa ara sawas. Eri, ia pweisatail, de ia pweisat komwi oh ngehi? Eri maing ko, nan iretikitik pahieu, e kadehdehiong kitail me pokon tohto mie nan paliwar ieu. Oh pokon pwukat koaros sohte duwepen. Pil iretikitik limau pil kasansalehiong kitail. Kitail, mehnda ma kitail me tohto, ahpw kitail wia wartehieu rehn Krais. Maing ko, pokon pwukat me sansal kaweid kitail me arail pwukoa me wekpeseng. Karasepe, ma ngehi wia peh, I en wia pwukoahn peh. Ma komwi wia neh, a komwi en wia pwukoahn neh. Eri paliwar ehu kak, eri paliwar ehu kak weweidwei ni pwung, oh pokon pwukat anahne en kapwaiada ah wai. En kapwaiada ah wai. Pwe e pil sansal sang nan nein Pohl siluh ong mehn Korint kan, Korint Keieu, irelaud 12, iretikitik 17 me mahsanih: Ma paliwar unsek wiahte koaronmas, a ia duwen e kak rong wasa? A ma paliwar unsek wia salenge, a ia duwen e kak ned wasa? Oh I en kair ei tungoal sawas. I men katamankihong kitail me Pwuhk Sarawi pil kasansalehiong kitail me irail kan me kin rong oh kapwaiada mahseno, irail me pahn sohsohpwuwei. Oh pil sansal ni en Sises eh ketiketla sang sapwellime werek kan, e ketihtihkihong irail, kumwail pokpene nan. Me pil duwehte kitail sihmihte sihmihte rahnwet, kitail en pokpene nan kumwail. Kauno ketin kapwaiada sapwellime mahsen nan ehu kupwur akan.